Wir haben viele gute Männer verloren. Kameraden von der Akademie? Ja. Ihr Team sollte nach dem Einsatz zurückkehren. Hat McCarver Sie überredet zu bleiben? Ja. Sie hatten nichts damit zu tun? Ja. Ich meine, nein. Jetzt hören Sie auf. Also, was jetzt? Wir waren alle bereit, Lennox zu jagen. Alle bis auf Sergeant Solomon. Es war nicht schwer, ihn zu überzeugen. Wir mussten Lennox stoppen. Er hatte meine Freunde erledigt. Was war also geplant? Herzlich willkommen zurück bei Black. Wir befinden uns nun in der vorletzten Mission. Begrüße McCarver, begrüße Solomon. Was is denn da hinten eigentlich? Kummt ma da außi? Nö. Ah, ich hab ja vergessen, unser Charakter kann ja net springen. Der is ja unsportlich. Von sportlicher Betätigung hat er wohl noch nie etwas gehört. Gut, die Brücke ist noch in Ordnung und dann im Gulag werde ich Amok laufen. Ja. Kurzen Augenblick, ich muss mich erst wieder eingewöhnen. Ich habe jetzt ein paar Tage nicht gespielt. Oh. Da hat er Bumm gemacht. Da hat er Bumm gemacht, da hat er Bumm gemacht, da hat sie Bumm, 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 Bumm. So, wo muss ma jetzt hin? Genau, über die Brücke. Logisch. Danke, Spiel, für diese wertvolle Info. Au! Hussa! Hossa! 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 Wow. So. Ich mein, ich sag einmal, eine Brücke kann ja als Kampfort auch irre geil sein. Außer Klein Kenny ist zu blöd und läuft wieder nach vor, ziel- und planlos. Au! Au! Wer? Wo? Also du. Ah. Hey, die KI hat getroffen, ich werd gleich narrisch. Ich will da aus diesem Bus raus. Okay, jetzt schauen wir mal, wo wir da sind. Und zwar, wir sind in Und da sehe ich nix, leider. Gut, Solomon, nach vorne. Na gut, er will net, drum geh ich. Was willst du? Jetzt wollt ich em noch ausrahmen. Jetzt is der da runtergefallen. Das is, ja. Was? Ich hab keine Zigaretten. Was reden die da von Zigaretten? Ich hab leider keine. Da! Au! Au! Immer von der Seite. Ich steh net so auf Anal, das hab ich schon gesagt. Au! Was halten denn die Warzen dann aus, bitte? Jetzt reicht's. Da, Ries. Depperter. So, wir brauchen Medikits dringend. Also das hammer früher as Zeitliche gesegnet, dass mer da durchs Spiel durch san. Aha. Hier kommt die akute Bleivergiftung. Da, schau. Ich möcht a bissel sparen mit der Muni. Die kennt ma am Ende von der Mission relativ gut brauchen. Ah, dafür gibt's Granaten. Im Überschuss, ja. Medikit, sehr gut. Oh. Aha. Du. Halt di, du Wappler. Jetzt hammer andere Werte. So. Kurzen Augenblick bitte, ich muss bei der Elgato a Spur owwerdrahn. Kommt mir vor. Na gut. Ich hoff, ich hab jetzt a besseres Verhältnis. Also wie du siehst, die KI is net die schlauste. Aber das zeichnet die KI net aus. Die KI is zäh. Das hab ich aber, glaub ich, im ersten Video schon gesagt. Hat der den Einschlag überlebt? Was? Ah. Kümmert ihr euch einmal drum, ich mag nimmer. Ich bleib jetzt da und ja. Kruzifix, jetzt muss ich erst wieder mitmachen. Au! Na, wenigstens is der Raketenwerfer dutschruhig. So. So. Wir verteilen heute Kopfnüsse. Aha. Okay, Baby. Wart einmal, kommen wir da net? Ah, wart einmal. Ich hab a Idee. Da oben is ja auch irgendwas. Ein Portfolio an Waffen. Portfolio. Na bitte, Gorsche. Jetzt tut der Mensch auch noch so gebildet. Was eigentlich gar net is. Da hinten sind Granaten. Doch stellt sich mir die Frage. Ach so, wir hätten sollen von der anderen Seite naufgehen. Na egal. Dann haben wir diese Waffe nun halt mal nicht. Siehst, ich hab das ja gesagt, meine Kollegen sind für nix zu gebrauchen. Wir sind jetzt sicher 2,5 oder knapp Minuten weg gewesen und die haben noch immer keinen erledigt. Na. Uah! Lad nach, du Seppel! Ach, so ein Arsch mit Ohren. Wer geht früher rein? Na komm. Platsch. Sehr fein. Da hat er einen tollen Abgang gemacht. Und würde das Spiel jetzt auf Melodramatik setzen, würde jetzt die Brücke einstürzen. Oh. Achso, da liegt ja was, schau. Wart einmal, wie viele Raketen haben wir denn mit? Ein verstecktes Scharfschützengewehr? Wo? Hä? Oh. Ja. Kruzifix, jetzt bin ich hin. Jetzt bin ich hin, aber jetzt hab ich mich zu blöd gespielt einfach. Egal. Ja. Oh Gott, wir müssen wieder ganz von vorn anfangen. Egal. Ja, ich hab's euch gesagt, Sterben gehört dazu und überhaupt, wenn man so blöd ist wie ich und sich noch blöd spielt. Ich würde das Spiel nicht zu repetitiv gestalten. Wir werden jetzt nicht rechts hinaufgehen, wir werden links hinaufgehen. Wir werden die Comanchen da mal aufwecken. Genau. Aus dem Koma. Ah, da könnt ma durchgehen, siehst. Ja, ja, halt's Maul. Du Brückenwärter, du. Ach, so ein Volkspfosten. Na, all diese Gewalt, all diese Gewalt in Videospielen, wirklich wahr, heast. Nehmen wir zur Vorsicht mit. Au! Was haben wir da herinnen? Nix. Toll. So. Ziele, 12 Uhr. McCarver, das hab ich schon gesehen, da bist du noch nicht einmal auf der Welt gewesen. So, einmal, zweimal, dreimal. Jetzt gibt's eine extra Dosis Blei. So. Fresst Spargel, ihr Idioten. So. Au! So. Diese sechs Schüsse halten wir uns auf. Granaten nehmen wir mit, das ist ganz wichtig. Dann drucken wir da einmal drauf. Wir werden jetzt einmal die Waffe tauschen. Au! Das ist sie, genau. So. Dann das nehmen wir mit. Das nemmen wir mit. Sehr geil. Ah, da werden wir noch net treffen. Den Herrn Kollegen mit dem Raketenwerfer. Nochmal versaut mir der die Show net. Schau. Klappe, du Arsch. Wo? Ah, da. Sehr brav. Sehr brav. Aha. Wohin des Weges, wo ihr wollt. Sehr gut, der is ihm jetzt in der Gurgel hängen geblieben, gell? So, ab und zu müssen wir das Ganze da mit ein bissel Temperament beseitigen. Was? Beseitigen? Das wollt ich zwar net sagen. Na gut. Das war ein Volltreffer in die Hoden. Nun ging er auch zu Boden. So. Da gibt's Muni für die geile Waffe. Da machst dich gleich zum Affe. Upsa! Au! Medikit. Ich spiel grad ein bissel zu dumm, jetzt werd ich gleich wieder verrecken. Ich glaub, ich bin für die KI ein bissel zu schnell. Da! Du Atakujo, du! Ich geh sicher gleich ein vor lauter Blödeln. Sind das da Granaten? Nö. Schade. Oh, wie ist das schön. Oh, wie ist das schön. Sie hat einen wunderschönen Föhn. Hup. So, McKadaver, wo bist denn? Ah, da hinten, da vorn lauft sie immer dumm. Haben wir nicht irgendwas? Da ist ein Medikit, das nehmen wir uns mit. So, Meister. Aber geile Nahkampfanimation, oder? Sehr geil. Also das ist die Waffen, das ist die Waffen, okay. Aha. Ein imaginärer Schnellflugflieger im imaginären Himmel. Ah. Okay. Wir müssen da runter, glaub ich.